işi ben çözeceğim. Çıkın gidin biraz. Gözüm görmesin sizi. Hadi. Başkomiserim, anahtarla kaplı arkadaş ikamet adresinde bulunamadı. Herifçioğlu bir pansiyonu yazdırmış nüfusa, 5 yıldır da hiç uğramamış. Tamam. Bütün polis noktalarına fotoğrafını geçin. Aranıyor listesini aldık. Bir de eğer varsa birisindeki muhbirlerle irtibata geçilsin. Bu Ali Haer İstanbul'da hangi deliğe girmiş olursa olsun bulunacak. Başüstüne başkomiserim. Görüşürüz. Ailem.